Pada zaman dahulu, diceritakan bahwa terdapat sepasang suami istri yang sangat miskin dan sangat miskin. Nak cari makan di tanah terpencil. Sudah berhari-hari kita cari makan tapi tak jumpa. Bagaimana kalau kita pergi ke kerajaan dan mencari makanan di sana? Baiklah Kakanda. Maka, apabila tiba di tengah-tengah jalan, suami istri yang malang itu menahan perut mereka yang memulas kelaparan. Mereka mengais-ngais sisa makanan di dalam tong sampah di halaman luar istana Maharaja Indradewa. Orang ramai yang melihat sepasang pengemis tua dengan pakaian lusuh dan hodoh serta-merta menjadi sesak. Mereka mengejek dan coba menghalau pasangan itu. Tengoklah, syak betul mereka membelek-belek tong sampah. Nak cari makan sesuka hati ke? Ya, rupanya mereka tuh tampak seperti orang miskin. Bagaimana kalau kita ikuti mereka saja? Baiklah, jom. Hei, kalian kat sini nak buat apa? Nih, itu bukan tempat nak cari makan. Pergi. Pergi sana, pergi. Raja yang sedang menikmati suasana mendengar kekecohan itu lalu bergegas memanggil tenteranya. Askar, datang ke sini. Ada apa orang ramai di luar istana? Segera tinjau dan tutup pintu istana. Ada sepasang suami istri yang sedang mengais sampah untuk mencari makan. Dan orang kampung juga menghalau dan mempersembahkan mereka. Usir mereka. Jangan buat kacau di halaman istanaku. Baik, Tuan. Askar-askar itu memeriksa istana, dan seketika kemudian mereka kembali ke istana dan melaporkan kepada raja. Maka apabila askar-askar itu sampai di halaman istana raja, dihalaulah orang-orang yang membuat bising itu. Orang ramai segera pulang ke rumah masing-masing. Manakala pasangan pengemis itu yang menahan lapar berjalan beriringan menuju ke hutan mencari tempat berteduh. Jadi ambil sedikit masa untuk berehat. Badan terasa patah. Punggung tak kuat lagi. Kaki pun sakit. Maaf, saya terlalu rapuh. Jangan minta maaf. Kita jalani perlahan-lahan tapi pasti akan ada masanya kesusahan ini berakhir. Kita istirahat dulu Kakanda. Baik, Adinda. Si malang itu merasakan tubuhnya kembali segar. Perlahan-lahan dia berdiri, masuk ke dalam hutan untuk mencari ubi. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, dan bulan berganti bulan, masa terus berjalan. Bersama istrinya, lelaki miskin itu tinggal di pinggir hutan. Itu adalah kehendak yang maha kuasa. Istri orang miskin itu mengandung 3 bulan. Kakanda, perutku menjerit meminta buah mangga di taman raja. Bolehkah Anda mengambilkannya? Adinda, awak nak menuduh saya ke? Permintaan awak memang tak munasabah, tahu tak? Baiklah, jangan menangis Adinda. Saya akan pergi untuk mengambilkannya. Singkat cerita, orang miskin itu tiba di hadapan Baginda Raja Indradewa tanpa menghadapi sebarang kesulitan. Orang miskin, untuk apa kamu datang ke istana? Ampun tuanku, jika diperbolehkan, apakah boleh mengambil mangga yang sudah berjatuhan di tanah? Nah, buat apa dengan buah mangga itu? Buat Baginda makan. Baginda berasa belas kasihan, maka Baginda segera memerintahkan seorang askar memetik mangga di kebun. Askar, datanglah. Dapatkan buah mangga untuk orang miskin ini. Baiklah Yang Mulia. Tuanku, semoga Tuhan membalas pujimu. Ya, pergilah dan tunggu istrimu dan berhati-hatilah. Si miskin pulang membawa 2 biji mangga untuk istri tercinta
yang berada di peringkat awal kehamilan. Adinda. Selepas anaknya dilahirkan, lelaki miskin itu membina pondok untuk berteduh. Ketika dia sedang menggali lubang untuk memasang tiang, cangkulnya terlanggar sesuatu yang kuat. Saya menemukan sesuatu, Adinda. Mara Karma. Dengan tangan yang gemetar, dia mencapai mahkota emas itu, dan apabila dia menyentuhnya, dengan kehendak Tuhan yang Maha Kuasa, muncullah sebuah istana raja yang lengkap dengan segala kelengkapannya, pengawal, dan tenteranya. Orang miskin itu menjadi raja dengan nama Maharaja Indra Angkasa, dan istrinya menjadi permaisuri dengan nama Ratna Dewi, dan anaknya Marakarma, yang tidak lama kemudian diikuti oleh saudaranya yang hilang. Ini adalah kerajaan bernama Puspasari. Kemudian tersebar pula berita Maharaja Indra Angkasa sedang mencari ahli nujum untuk mengetahui nasib dua anaknya kelak. Maharaja Indradewa menghampiri ahli nujum yang dipercayai dengan niat untuk menghantar peruntusan tanpa disedari kepada Indra Angkasa. Indradewa menghasut ahli nujum untuk memberikan ramalan buruk mengenai dua keturunan Indra Angkasa yang diharapnya akan membawa kehancuran kepada kerajaan Puspasari. Menimbang antara hati nuraninya dan ganjaran menggoda dari Indradewa, ahli nujum membuat keputusan. Indradewa menghantar ahli nujum ke tanah Puspasari. Pergilah ke sana dan lakukan apa yang saya katakan. Baiklah, Tuan. Kedatangan ahli nujum di kerajaan Puspasari disambut meriah oleh Indra Angkasa di istananya. Seronoknya ada tukang gili macam awak. Tak perlu menyanjung saya seperti itu. Saya sanjung karena diterima oleh raja. Jadi apa yang ingin awak katakan tentang Marakarma dan Nilakusuma? Ada apa? Maafkan saya, Tuan. Nilakusuma dan Marakarma, keduanya membawa malapetaka kepada raja, permaisuri, dan kehancuran bagi seluruh negeri Puspasari. Ada satu lagi perasaan yang dirasai oleh Indra Angkasa, selain rasa sedih yang mendalam apabila mendengar kata-kata ahli nujum itu. Dengan berat hati, Marakarma dan Nilakusuma menunggu dia dan Putri Ratna Dewi di hadapan istana raja pulang dari hutan. Dilemparkan ke dalam kantung besar yang berisi segala keperluan sementara untuk anaknya. Dan dia memerintahkan Marakarma dan Nilakusuma untuk meninggalkan wilayah kerajaan tanpa perlu kembali dengan syarat mereka cemara.